síðasta þætti. Þvílíkur leikur, við erum komin í átta liða úrslit. Góðan daginn hér! Það game day í dag eina færðin enn, djöfull verður þetta svakalegu leikur. Aksjóna! Hvað segir þú Sandís, hvernig líst þér á að vera að fara í vinnuna í dag? Það ekki gaman. Game predictions. Ég held að þetta fari bara 2-1 eins og einar leikur. Kolli var að skora og minga munur í 4-1. En nú alltaf að gera sko. Jögutin. Hvað Valli? Valli Valli. Stiklaðum við báðum tveir. Harri, við sendum hún á teginn og skoði. The comeback is on. Þetta voru ekki eins og maður var að vona. Sex, nei, hvað var það? Fyndu! Bara það að vera pirraðar að detta út í áttalegu úrstum. Akkar geta getið skýtt. Hafið þið heilt svo hana? Það reynd guður landstöðum er ríðið.